بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita Dengan pelajaran tafsir Al-Quranul Karim Tafsir Al-Furqan Juz 1 halaman 175 Sampai 184 Di bawah tajuk, hati menjadi keras jika suka menangguhkan kebenaran. Ini sangat tepat di saat-saat perbuatan Yahudi. terhadap umat Islam khasnya di Palestin menjadi-jadi. Topik ini sangat tepat untuk dibincangkan mengapa Yahudi bersikap demikian. Mengapa keras sangat hati mereka sehingga tidak kisah apapun kritikan dunia, ditambah pula disokong oleh kuasa-kuasa besar, membuat mereka semakin berani menganiaya umat Islam. Puncanya, pada asalnya mereka adalah umat yang suka menangguhkan kebenaran. Bila kebenaran yang mereka miliki, mereka tangguh-tangguhkan, malah tidak mau mereka laksanakan, lama-kelamaan hati akan keras. Bila dah keras, dia tidak akan peduli apa orang lain kata. Jangankan orang lain, apa yang Allah kata, dia tak peduli. Okey. Umat Islam kalau tidak mau ditimpa oleh penyakit yang sama keras hati, jangan ikut jejak langkah Yahudi. Tahu kebenaran tapi tidak mau melaksanakannya dengan segera. Lama kelamaan hati jadi berkarat dan bila berkarat hati diselaputi oleh selaput yang tebal sehingga hidayah susah masuk ke dalam hati. Okey. Pelajaran kita pada hari ini di bawah topik tersebut dari ayat 74 hingga ayat 78. Lima ayat saja. Tapi sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini. Untuk mendapat keberkatan kita awali dengan bacaan ayat-ayat Al-Quranul Karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وان منها لما يهبط من خشيه الله وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ Cukup satu ayat saja kita baca untuk menghemat masa sebelum kita tafsirkan. Langsung saja kepada tafsiran ayat. <coughs> pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala telah menceritakan kepada orang Yahudi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ceritakan kepada orang Yahudi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kedurhakaan nenek moyang mereka seperti melakukan pembunuhan. Bukan orang biasa. Rasul pun dibunuh. Seperti pembunuhan mereka terhadap Nabi Zakaria dan anaknya Yahya. Yahudi bunuh. Mengingkari perintah Allah untuk menyembelih lembu. Tanya, tanya, tanya walaupun pada asalnya sembelihlah lembu betina tanpa menyebut muda ke tua ke tanpa menyebut warnanya tanpa menyebut belangnya tanpa menyebut pernah dibawa untuk membajak atau mengari air tapi banyak tanya banyak tanya itu dengan tujuan supaya mereka tidak melaksanakan perintah Tuhan. Mengingkari perintah Allah untuk menyembelih lembu. Dan banyak lagi ayat-ayat lain mengisahkan tindakan mereka yang terkutuk sehingga azab Allah menimpa mereka. Dalam ayat-ayat berikut pula Allah SWT menerangkan bahawa kisah-kisah tersebut sedikit pun tidak memberi kesan dan kesadaran bagi mereka, yakni Yahudi. Dan mereka tidak kembali ke jalan Allah dengan teguran demi teguran. Bahkan hati mereka bertambah keras sehingga keimanan mereka tidak dapat diharapkan. Yes. Itu sebabnya sangat sesuai. Kalau itu kisahnya pada pelajaran yang lalu, lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "Semua kasat kulo bukum mimba Fahyakal hijarati atau ashadu qaswa. Kemudian setelah itu hatimu menjadi keras seperti batu, bahkan lebih keras lagi daripada batu. Apakah penyebabnya? Karena degil. Kebenaran demi kebenaran yang datang dari ilahi, sedikit pun mereka tidak hiraukan. Okey, tafsiran ayat. Kalau tadi baru terjemah harfiah, ini terjemah maknawiah. Allah mensifati Bani Israel, yakni Yahudi. Dalam ayat ini seperti batu, malahan lebih keras daripada batu. Allah sifati Yahudi Bani Israel demikian. Ingat ya, kisah-kisah dalam Al-Quran, tujuan Allah ceritakan, bukan tak ada tujuan, ada. Supaya jadi pengajaran bagi umat akhir zaman. Khasnya umat Islam, umat Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Jangan miliki sifat seperti itu. Ini disebabkan karena segala mukjizat Nabi Musa alaihi salam yang diperlihatkan kepada mereka seperti terpancarnya air dari batu. Terbelahnya laut merah. Pengangkatan bukit Tursina di atas mereka ketika membuat perjanjian merubah bentuk mereka menjadi kera dan babi. Menghidupkan orang yang sudah mati. Dan lain-lain sedikit pun tidak memberi kesan kepada kesadaran dan keinsafan bagi diri mereka. Ini bahayanya orang yang banyak ilmu tapi tidak mengamalkan ilmunya. Taraf dan derajat manusia jenis ini sebenarnya taraf dan derajat manusia seperti itu sebenarnya bukan saja lebih rendah daripada binatang atau hewan malahan lebih rendah daripada jamad. Jamad Maknanya benda-benda yang beku benda-benda yang tidak bernyawa seperti batu Allah Subhanahu taala menyebut batu di sini Mengapa Allah menyebut fahiyakal hijarah atau ashaddu qaswa sikap tersebut taubannya seperti batu malah lebih keras daripada batu Mengapa batu bukan besi atau tembaga? Karena besi dan tembaga atau barangan logam lainnya boleh hancur dan cair, melebur, tapi berbeza dengan batu. Panaskanlah Dengan temperature panas macam mana pun batu tak akan mencair. Itu rahsianya. Tetapi walaupun batu itu keras melebihi kekerasan logam namun ia boleh berubah oleh perubahan persekitarannya itu pula kelebihan batu sebagaimana yang digambarkan oleh Allah pada ayat berikut wa inna min al-hajarati lam yatfajjaru minhu al-anhar Wainna minha lama yashqquk, fayahruju minhu al-maa. Wainna minha lama yabitu min khshiatillah. Padahal di antara batu-batu itu sungguh ada yang mengalir sungai-sungai daripadanya. Dia muncul di celah-celah batu. Di antaranya sungguh ada yang terbelah, lalu keluarlah mata air daripadanya, dan di antaranya sungguh ada yang meluncur jatuh karena takut kepada Allah. Kata ulama tafsir, "Allah menggambarkan dalam ayat ini tentang tiga peranan batu, tiga peranan batu." Yang pertama, kadang-kadang dari batu terpancar air sungai yang mengalir, mengalir dengan deras, memberi manfaat yang banyak kepada manusia, binatang, dan tanam-tanaman. Itu tabiat batu, justru air yang lunak begitu. Memancar di celah-celah batu, bukan di celah-celah besi atau tembaga. Yang kedua, kadang-kadang dari batu muncul air yang mengalir perlahan, luna, akhirnya menjadi mata air dan perigi atau sumur, dan yang ketiga. Kadang-kadang batu juga boleh jatuh dari atas gunung disebabkan oleh pengaruh sekitarnya seperti tanah longsor gempa bumi yang boleh membahayakan makhluk dan kehidupan yang lain. Ustaz masih ingat lagi ceramah Allah yarham Datuk Dr Harun Din Sebagai salah seorang pakar rawatan Islam kata beliau siapa yang punya penyakit batu karang batu karang bagus amalkan ayat ini insyaallah dengan izin Allah batu karang tersebut akan pecah akan hancur sebab ada kaitannya dengan makna ayat tadi peranan batu kadang-kadang boleh mengeluarkan air yang deras seperti sungai Sungai bukan air laut. Air dari gunung mengalir akhirnya dari sungai. Kadang-kadang mengeluarkan dari celah-celah batu, air yang lunak perlahan muncullah perigi atau sumur. Dan tidak jarang pula batu yang jatuh dari atas gunung sesuai dengan makna itu kata Allah yarham Datuk Dr Harun Din bagus ayat ini baca bagi orang yang berpenyakit batu karang wallahu alam Imam asy Imam asy di dalam kitab tafsirnya Adwaul Bayan iaitu tafsir yang sangat istimewa menafsirkan ayat dengan ayat yang lain. Apa kata beliau? Allah Subhanahu taala tidak menjelaskan dalam ayat di atas sebab mengapa Bani Israel menjadi sekeras itu hatinya. Allah tak sebut. tetapi Allah mengisyaratkan perkara itu dalam ayat yang lain. Nah ini namanya ayat ini menafsirkan ayat tadi. Apa kata Allah? Hati Yahudi itu sekeras batu, malah lebih keras dari batu. Ini dia ayatnya. Sebagai penafsir فَبِمَا نَقضوا ميثاقهم لعناههم وجعلنا قلوبهم قاسية tetapi kerana mereka melanggar janjinya Kami kutuk mereka kami laknat mereka kata Allah dan kami jadikan hati mereka Keras membatu. Ini dia penafsir ayat tadi. Ingat hadirin dan hadirat kaedah utama dalam ilmu tafsir. Al-ibrah bi'umumil alfaz la bi'hususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran seumum lafaznya Ia ya, bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Memang, ayat ini diturunkan sempena sikap dan sifat Yahudi, tapi pengajaran yang dapat diambil adalah umum. Walau mereka umat Muhammad, walau mereka bernama Abdullah, walau mereka bernama Abdul Somad. walau mereka bernama Abdus Sattar. Tapi andai kata memiliki sifat macam sifat Yahudi, mereka juga akan ditimpa penyakit keras hati. Itu kaedah utama ilmu tafsir. Ingat, jangan miliki sifat seperti sifat Yahudi ini. Atas sebab itulah Allah melarang orang-orang beriman mengikuti sikap dan sifat Bani Israel sebagaimana firman-Nya. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang lain surat Al-Hadid surat yang ke-57 ayat 16. Allah larang orang-orang beriman mengikuti jejak langkah Yahudi. Apa kata Allah dengan lemah lembut? Alam yakni lillazina amanu an takhsha'a kulubuhum li zikrillah. Wa ma nazala minal haq. "ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون" الله اكبر. نعوذ بالله من ذلك. Belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah dan kebenaran yang telah turun kepada mereka? Dan janganlah mereka seperti orang-orang yang sebelumnya telah diturunkan Alkitab kepadanya? Kemudian berlalulah masa yang panjang atas mereka lalu hati mereka menjadi keras dan kebanyakan di antara mereka orang-orang yang fasik. Dalam ayat ini Allah menyatakan bahwa di antara penyebab kerasnya hati manusia ialah kerana mereka tidak suka mengingati Allah. Ingat Allah maknanya bersyukur pada Allah, taat pada Allah itu makna mengingat. Dan mereka tidak segera menerima kebenaran yang diturunkan oleh Allah tetapi lebih suka melambat-lambatkannya. Delay nantilah nantilah nantilah. Akhirnya hati mereka menjadi keras. berapa banyak dari kalangan umat Islam ketika dia ajak marilah kembali kepada kebenaran. Ya nantilah kami masih muda lagi. Nantilah bila dah lanjut usia. Ya nantilah kami sedang sibuk bekerja. Nantilah bila dah pencen. Baru attend kelas. Baru beribadah. bila dah pencen umur 60 umpamanya eh nantilah biasanya kan orang mati umur 80 90 orang-orang jenis macam ini yang hatinya nanti akan menjadi keras seperti batu suka delay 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 macamlah dia tahu pasti bila dia akan mati Ini para pendengar sekalian. Pada umumnya kita yang dengar ini orang-orang pensiun. Pada umumnya. Juga banyak yang umur 30-an, 40-an, 50-an. Kematian datang bukan pilih umur. Berapa banyak anak umur lima hari pun boleh mati. Sedangkan ada orang yang umur 70, 80, 90 tak mati-mati. Kita tahu yang dulu kita tidak begitu taat kepada Allah. Dedah aurat sekali salat sekali tidak sekali puasa sekali tidak duraka pada mak bapa sekarang umur dah 60 50 70 Masih tak sadar juga kah? Tidak segera taubat, tidak segera kembali ke pangkuan Allah. Padahal sekarang ini, zaman sekarang ini, untuk mendapat ilmu sangat mudah. Berbeza zaman-zaman dahulu. Sekarang boleh mendapatkan ilmu dari rumah saja. Melalui Facebook, melalui Zoom, melalui internet. Baca soal jawab agama, ilmu. Syukur Alhamdulillah kalau sudah suka kepada majlis ilmu. Tapi ada pula yang satu jenis suka kepada majlis ilmu tapi tidak diamalkan. Nah, orang jenis itu tuh yang akan dikeraskan oleh Allah. Sebab suka delay. Pepatah Arab mengatakan ala ilmu bila amalin kasyajarah bila samarin. Ilmu tanpa diamalkan bagaikan pokok yang tidak ada buah. Orang yang ada ilmu tidak diamalkan namanya degil. Tapi orang yang beramal tanpa ilmu namanya jahil. Kedua-duanya sifat buruk dan degil adalah lebih berbahaya daripada jahil. Itu sebabnya al-maghdubi 'alaihim didahulukan daripada ad-dalin. Perkara ini telah kita jelaskan berkali-kali tentang tafsir surat Al-Fatihah. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala maaf penghujung ayat pertama tadi apa kata Allah وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ dan Allah sekali-kali tidak lengah dari apa yang mereka kerjakan. Allah tahu. Yang mereka itu tahu kebenaran, cuma tak mau mengamalkan. Allah tahu. Dalam ayat ini Allah mengingatkan Bani Israel. Bahawa apa saja yang mereka lakukan, walaupun sekecil apapun akan tetap diketahui olehnya. Dan selanjutnya akan dibalasi dengan balasan yang setimpal. Dan tidak diragukan lagi bahawa ayat ini mengandungi amaran keras. Ancaman. Dalam bahasa Arab disebut dengan tahdid. Warning yang sangat keras dari Allah kepada Bani Israel. yang suka menangguh-nangguhkan kebenaran. Nah, terhadap orang seperti itu, apakah kita boleh harapkan akan mendapat hidayah? Allah sebutkan pada ayat berikut. Afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum Ya'samuun ka laam Allah summa yuharifuun min ba'di maa qaluu wa Apa kata Allah? Apakah kamu masih mengharapkan mereka akan percaya kepadamu? Padahal segolongan dari mereka mendengar firman Allah Lalu mereka mengubahnya setelah mereka memahaminya, sedangkan mereka mengetahui ini kerja Bani Israel, kerja Yahudi. Penjelasannya, Allah melarang orang-orang yang beriman terlalu mengharapkan keimanan Ahli Kitab. Jangan harap sangatlah kalau sudah macam itu sikapnya mereka akan beriman pada Allah. Ini disebabkan karena sikap dan budi pekerti mereka yang melampaui batasan. Mereka telah mengubah ayat-ayat Allah sesuka hati dan mentakwilkan makna menurut kehendak mereka sendiri. Dengan tujuan agar manusia mengira Ianya daripada Allah Padahal ianya bukan daripada Allah Mereka mendakwa Uzair itu anak Tuhan Padahal dalam Taurat yang sebenarnya Tak ada perkataan itu Sebagaimana Nasrani Kristian Mendakwa Isa itu anak Tuhan Padahal tidak begitu Kandungan Injil yang sebenarnya Dan kalaulah demikian sikap mereka terhadap kitab mereka. Nah ini dia kesimpulannya. Kalaulah demikian sikap mereka terhadap kitab mereka. Yahudi terhadap Tauratnya. Nasrani Kristen terhadap Injilnya. Yang mereka anggap sebagai lambang kemuliaan dalam agama mereka. Pun mereka perlakukan demikian. Robah-robah ayatnya, Namun mereka sanggup menuduh kita Namun mereka sanggup menuduh kitab mereka tersebut menyesatkan mereka dari jalan Allah maka bagaimana boleh diharapkan mereka akan beriman kepada kitab Al-Quran Barangkali kita boleh faham terhadap kitab yang mereka sanjung saja mereka katakan Taurat Injil itu hanya menyesatkan mereka dari jalan Allah. Kitab yang mereka sanjung. Macam mana agaknya sikap mereka terhadap kitab yang mereka musuhi? Lagilah mereka sangat benci dengan Al-Quran. Yes, itu maksudnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut sifat dan sikap Yahudi lagi yang kita perlu jauhi. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddisunahum bima fatahallahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun Dalam ayat ini ada kisah yang menarik. Ustaz bacakan dulu terjemah harfiahnya. Apabila mereka berjumpa dengan orang-orang beriman, mereka berkata, kami pun telah beriman. Apabila mereka bertemu dengan orang-orang beriman, yaitu sahabat Nabi, mereka kata, kami juga beriman. Kami juga beriman tetapi apabila mereka berada sesama mereka sahaja lalu mereka berkata apakah kamu menceritakan kepada mereka orang-orang yang beriman itu apa yang telah diterangkan oleh Allah kepadamu supaya dengan demikian mereka dapat mengalahkan hujahmu di hadapan Tuhanmu tidakkah kamu mengerti melalui terjemahan harfiah ya, tak begitu faham kita tapi kita akan faham apabila kita belajar tafsir rupanya macam ini kata imam ad-dahak mereka adalah orang-orang munafikin daripada kalangan yahudi di zaman nabi jika mereka berjumpa dengan sahabat-sahabat rasulullah orang-orang beriman lalu mereka berkata kami pun telah beriman biasa. Berpura-pura, hipokrit, munafik, cakap lain dalam hati lain. Tetapi jika mereka berjumpa dengan sesama mereka, sesama Yahudi, lalu mereka saling tuduh menuduh. Mengapa kamu dedahkan rahasia kepada sahabat-sahabat Muhammad sehingga mereka dapat mengalahkan kita di hadapan Tuhan kita? Kisahnya macam ini. Ustaz tulis pun di sini. Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu <tuh> alaihi wasallam lalu di perkampungan orang-orang Yahudi Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapa mereka? Tegur mereka. Tapi teguran Nabi kali ini beza daripada yang lain-lain. Kata Nabi, Ya al qirad wal khanazir wa ya abadatat ta'ut. Ei saudara mara babi. Hei saudara mara monyet kera dan penyembah setan tahut. Tiba-tiba saja Nabi sebut. Wahai saudara mara monyet. Wahai saudara mara babi. Wahai penyembah-penyembah setan. mendengar sapaan seperti itu orang-orang Yahudi menjadi terkejut eh eh Muhammad tahu dari mana ya yang nenek moyang kita dulu pernah Allah robah menjadi kera menjadi monyet menjadi babi lalu mereka kelahi bersama mereka kamu ya yang pernah beritahu kepada Muhammad bahawa kita dulu nenek moyang kita dulu pernah jadi babi dan monyet sehingga mereka nanti di akhirat di hadapan Allah akan dapat mengalahkan kita digunakannya hujah itu di hadapan Allah yes mereka tak tahu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu bukan dari sesiapa tapi Allah yang beritahu melalui malaikat Jibril dalam bentuk wahyu kita baca sedikit jadi Imam Mujahid bahawa pada suatu hari Rasulullah berdiri di bawah benteng Bani Quraizah Nabi kan pernah dalam satu riwayat menyuruh para sahabatnya abis asar, maaf abis zuhur, pergi kamu ke perkampungan Bani Quraizah. Bani Quraizah ini yaitu satu suku dari kalangan orang-orang Yahudi. Di Banida, orang Arab, ada dua suku yang terkenal, Aus dan Khazraj Di Madinah juga Pada mula-mula kedatangan Nabi Ada tiga suku Yahudi Bani Nadir Bani Quraizah Dan Bani Qainuqa Kita kembali kepada Tafsiran kata Imam Mujahid. Pada suatu hari Nabi berdiri di bawah benteng Bani Quraizah. Dia buat tembok. Mereka tinggal di dalam. Lalu di bawah tembok itu, Baginda bersabda ke arah orang-orang Yahudi yang melihat beliau. Ya ikhwan al qiradah wal khanazir, wa ya abadat taqot. Hai hey saudara mara kera dan khinzir. hai hey penyembah penyembah taqot, petembah penyembah syaitan. Taqot maknanya syaitan. Setelah mendengar ucapan Rasul itu, mereka pun berkata, sesama mereka, siapa yang menceritakan perkara ini pada Muhammad? Sampai dia sanggup cakap macam itu kepada kita, tidak mungkin rahsia itu bocor dan terkeluar kecuali dari mulut kamu sendiri. Akhirnya mereka saling tuduh menuduh. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada ayat berikut. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun Tidakkah mereka mengetahui bahwa Allah mengetahui segala yang mereka sembunyikan dan segala yang mereka nyatakan Mereka cuba ingin sembunyi tapi Allah beritahu melalui wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hasan Al Basri berkata, ini salah seorang ulama ahlul ahlu sunnah wal jamaah yang ditahnik oleh Umar ibn al Khattab. Beliau termasuk kelompok tabiin, bukan sahabat. Beliau lahir di zaman Umar. Tiga tahun setelah Umar menjadi khalifah, setelah beliau lahir, tiga tahun setelah beliau lahir, Umar mati dibunuh. Dan Umarlah yang tahnik beliau, al Abbasri. Sehingga akhirnya dia menjadi ulama yang dikasihi oleh semua. Sebab di antara doa tahnik Umar kepada Hasan Al-Basri. Allahumma faqihhu fid din. Wa 'allimhu at-ta'wil. Sebagaimana doa Nabi kepada Ibnu Abbas. Kemudian Umar tambah wahibba ilaihin nas. Masukkanlah ya Allah sifat kasih sayang seluruh manusia kepada baby ini yaitu Hasan Al Basri ditahnik belah mulut oleh Umar ibn Al Khattab tiga tahun kemudian Umar wafat coba dengar apa komen beliau Hasan Al Basri berkata maksud ayat apa yang mereka sembunyikan Allah tahu ialah jika mereka berjumpa sesama mereka mereka saling melarang agar jangan mendedahkan rahsia yang tertera di dalam kitab mereka kepada sahabat-sahabat nabi itu rahsia mereka adapun maksudnya apa yang mereka nyatakan ini pula maksudnya perkataan mereka kami pun beriman bila mereka berjumpa dengan sahabat-sahabat nabi yes ini satu tafsiran yang sangat cantik. Hasan Al-Basri. Kemudian Allah SWT sebut sifat orang Yahudi. Yang sifat ini sangat patut dijauhi oleh umat Muhammad. Dan ternyata banyak umat Muhammad yang punya sifat Yahudi ini. وَمِنْهُمْ la لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِي وَإِنَّهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ Di antara mereka ada yang buta huruf ummiyun. Di antara orang Yahudi ada yang buta huruf tidak mengetahui alkitab yakni taurat kecuali dongengan-dongengan belaka dan mereka hanya menduga-duga sahaja sebab ulama mereka telah robah taurat yang original yang asli dirobah-robah mereka percaya saja penjelasan ayat. Ummiyun itu adalah bentuk jamak plural yang singgulanya ummi. An-nabiyul ummi, nabi yang buta huruf. Kalau mufrad ummi. Ummiyun itu jamaknya. Mereka orang-orang Yahudi banyak yang ummiyun. Tidak boleh tulis baca buta huruf tidak boleh menulis tidak boleh membaca. Sedangkan amani amani pula sifat kedua itu juga bentuk jamak yang singgulanya mufradnya omnia. Apa arti amani atau omnia? Mereka hanya boleh tilawah. omniah. maknanya tilawah. Iaitu membaca saja Taurat. Jadi ayat di atas menggambarkan bahawa orang awam Yahudi kebanyakannya adalah ummiyun buta huruf dan mereka tidak mengetahui tentang Taurat kecuali hanya sekedar amani. Amani ini maknanya sekedar membaca sahaja tapi tidak mengerti, tidak faham. Ini yang ustaz maksudkan. Umat Muhammad juga banyak yang punya barangkali mereka boleh baca tapi tidak faham. mereka ada sifat omnia atau amani iaitu baca saja tapi tidak faham kebanyakan mereka tidak memahami taurat apalagi sampai menghayati kandungan taurat atau tadabbur no itulah sebabnya Allah Subhanahu taala membuat perumpamaan bahwa mereka tidak ubahnya seperti keledai yang memikul buku-buku yang tebal. Kita boleh lihat pada ayat 5 dari surat Al-Jumuah. Masalul ladzina hummilut tawratu semalam lam yahmiluha kamasalil himar yahmilu asfara perumpamaan orang-orang yang dipikulkan kepadanya Taurat yakni Yahudi kepada mereka diturunkan Taurat apa perumpamaan kemudian mereka tidak memikulnya atau tidak memahami dan mengamalkan kandungan Taurat mereka adalah seperti keledai himar keledai yang membawa kitab-kitab yang tebal. Memang kitab dipikul ke mana-mana, ke hilir, ke mudi. Tapi sikit pun keledai itu tak faham buku yang dipikul ke mana-mana. Bawa kitab Quran ke mana-mana. Baca boleh, faham tidak. Keledailah tu keledai bukan udai yang cakap Allah yang cakap sudah menjadi budaya orang-orang Arab sangat banyak menggunakan peribahasa. Itu sebabnya Al-Quran penuh dengan peribahasa. Ini di antaranya. Orang-orang Yahudi yang kami turunkan kitab Taurat kepada mereka, lalu mereka tidak berusaha untuk memahami kandungan Taurat, Lalu kata Allah, mereka itu tidak ubahnya seperti keledai yang membawa buku-buku yang tebal. Memang buku-buku tebal itu dibawa ke mana-mana, tapi tidak faham. Bila dah tak faham, macam mana anda mengamalkan isi kandungan Taurat dalam kehidupan sehari-hari. Mereka hanya menduga-duga ini. Mereka hanya menduga-duga maksudnya mereka adalah kaum yang hanya bertaklid buta. Ikut saja apa yang disebut oleh alim ulama mereka. Ilmu yang mereka miliki tidak sampai ke tahap yakin. Karena ketiadaan bukti yang nyata dari kitabullah. Mereka hanya dengar cakap-cakap-cakap. Sebabnya para jamaah sekalian, Hadirin dan hadirat serta para pemirsa, perasan tak yang udai? Sangat tekankan perkara ini. Jangan ikut cakap tinggi macam mana pun ilmu seseorang. Bergelar kiai ke, habib ke, wali Allah ke, kalau sekadar cakap lepas tanpa membawa hujah dan dalil Quran dan Sunnah. Itu sebabnya Uday senantiasa berusaha cakap bawa dalil, cakap bawa dalil. Itu namanya kebenaran. Allah pun menyebut dalam surat Al Asri, selain beriman ilallah dina amanu, wa amilu salihati amal kita disuruh supaya berdakwah berdakwah dengan apa wa tawasau bil haqqi berpesan-pesan dengan kebenaran dan kebenaran itu segala yang datang dari Allah lihat ayat 147 al-baqarah al, al haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtariin kebenaran itu segala yang datang dari Tuhanmu oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Al-Baqarah 147. Atau ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a wa man syaa'a falyakfur. Katakan hai hey Muhammad, kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu. Maknanya bukan aku reka-reka. Siapa di antara kamu yang mau beriman, silakan beriman. Tapi setelah aku sampaikan kebenaran kamu ingin lebih memilih kafir silakan kafir. Itu pilihan kamu. Ini yang dimaksudkan. Kebenaran setelah diterima hendaklah diamalkan. Jangan ditolak, jangankan ditolak, delay pun tak boleh. Bila delay keras hati. Dan mereka hanya menduga-duga maksudnya mereka adalah kaum yang hanya bertaklid buta. Ilmu yang mereka miliki tidak sampai ke tahap yakin karena ketiadaan bukti yang nyata dari kitab Allah. Mereka hanya menduga-duga. Berapa banyak umat Islam yang sifatnya menduga-duga apa yang ada dalam Al-Quran. Ayat di atas perlu direnung. Nah, ini dia pengajaran Ayat di atas perlu direnung dengan mendalam oleh umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad ini. Perlu direnung yang hanya pandai membaca Al-Qur'an dengan tajwid yang bagus, dilagukan dengan suara yang merdu, tetapi tidak menghayati isi kandungannya karena enggan mempelajari ilmu tafsir. Itu sebabnya kitab seperti ini wajib miliki. Maksud Ustaz tak semestinya Al-Furqan. Tafsir Ibn Qasir, Tafsir Al-Marawi, Tafsir Al-Munir, Tafsir boleh, Tafsir Al-Azhar. Akhirnya umat Islam yang demikian keadaannya tidak yakin dengan hukum hakam Allah. Malahan tidak jarang pula di antara mereka yang menentang hukum dan ketentuan Allah dalam Al-Quran. Semoga Allah melindungi kita daripada termasuk golongan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, hanya ini yang dapat ustaz sampaikan pada pagi ini. Dan ustaz kira topik ini sangat perlu untuk kita renung. Satu perkara yang Ustaz ingin jelaskan. Orang Yahudi kalau mereka tidak percaya dengan rahib-rahib mereka. Ni yang pakai topi yang rambutnya macam ditocang itu rahib. Rohban ulama Nasrani kalau Yahudi tidak mau percaya cakap rahib-rahib mereka mereka taklah boleh buat apa-apa sebab nak kembali kepada Taurat yang original dah tak wujud hari ini begitu juga orang-orang Nasrani Kristian bila mereka tolak perkataan pendeta pastor mereka juga tak boleh buat apa-apa sebab tidak cari kitab Injil yang original dah tak wujud hari ini tapi Umar Islam bila meragukan kata-kata seorang ulama bila meragukan kata-kata seorang ulama. Mereka masih lagi boleh mencari kebenaran. Sebab Quran satu-satunya kitab langit yang dijamin oleh Allah tidak boleh dipalsukan hingga akhir zaman. Di situ untungnya kita umat Islam. Allah berfirman pada ayat 9 dari surat Al-Hujur Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Qur'an dan kamilah pula yang akan memeliharanya daripada dipalsukan. Jadi beruntung sebenarnya kita umat akhir zaman. Kalau kita tak percaya dengan kata-kata seseorang, kita masih ada kitab. Cuma masalahnya kita tak faham apa yang ada dalam kitab. Ini masalahnya. Mengapa tak faham? Sebab kita hari ini kabur kewajiban kita terhadap Al-Quran. Majoriti umat Islam seolah-olah meyakini kewajiban kita dari Quran dua saja. Beriman, dia adalah kalam Allah. Yang kedua, tilawah, baca. Padahal kewajiban umat Islam ada lima. Beriman pada Quran ia adalah kalamullah. Tilawatuhu baca dengan tajwid yang betul. Ada tiga lagi. Al-fahmu bihi fahami. Dengan subjek tafsir atau tadabur. Dah faham. Baru yang keempat. Al-amalu bihi laksanakan. Praktikkan kandungan Quran yang kita telah fahami dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang terakhir, tabliruhu ilal akhari. Sampai-sampaikan kepada orang lain. Kita berdoa mudah-mudahan Allah SWT beri kita kekuatan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami bersyukur karena Engkau telah gerakkan hati kami untuk mempelajari tafsir Al-Quran. Sehingga sedikit demi sedikit kami dapat memahami kehendakmu, suruhanmu, sama ada suruhan atau laranganmu dalam Quran. Dan kami berazam untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari dan menyampaikan semampu yang boleh kepada orang-orang lain. Ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah Al-Quran sebagai pembela kami pemberi syafaat kami di akhirat nanti. Jangan engkau jadikan ia sebagai sebaliknya sebab dia boleh menuntut sebab Nabi pernah bersabda Al-Quranu hujjatul laka au Quran adalah hujah untukmu maknanya penolongmu atau atau dia nanti akan mendakwa kamu. Quran hanya boleh menolong kami bila kami baca dengan betul, kami imani dia, kami fahami dia dan amalkan dalam kehidupan sehari-hari dan sampaikan kepada orang lain. Tapi kami bimbang. Bila kami hanya pandai membacanya, tapi kami tidak amalkan dalam kehidupan sehari-hari, Quran akan mendakwa kami di akhirat nanti. Na'udzubillah min zalik. Allah makhtim lana bihasnil khatimah. Wala takhtim alina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik. Dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, jangan akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Kami mohon ya Allah, kiranya engkau Selamatkanlah saudara-saudara kami di Palestina. Selamatkanlah kami daripada ancaman Yahudi yang secara terbuka bukan hanya akan menyerang orang-orang Palestina, tetapi siapa saja, negara manapun berada pejuang-pejuang yang membantu Palestina akan mereka serang. Dirahmati kaya rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, selamatkanlah kami daripada bahaya COVID-19 dan Engkau selamatkan juga lah kami daripada ancaman Yahudi laknatullahi alaihim ajmain. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته